wai tongma. Kintu chini Bharat o tak porjonto tabok si Madhya Pradesh o ekmatro rashtra bhasha Hindi bai khe khlaiwi nai aroni sorkar chalu khlai ha, je doctor, engineer, bo aro rashtra bhasha chini Hindi bai porema. Hani bagwi chwng British bano chwngno suson khlai 200 bosor khlai thangkha. Tabok sa chini Ingreji si chini official language wngwi tongo. Agami din kintu botwi rok theke chwng mukti manai. Hani bagwi chwng tabok phano jara Sanskrit porinai, Devanagari okhor twi jara porinai pass khlainai, borok easily chakri man thang tongo. Kaje chwng bwskango ma soknai, bo sikha twi bai chwng hinkhe khe cholinai hai hwnwi. Kaje chwng je khe phano chini dophano chwng tisani, chini Bharatborshoni joto kwrwi tongnai goribno, gorib mukto khlaiyani chwng je khe phano ma khlai. Tabok phano chini dophani jara jara bibhinno jagao jaga dokhol khlai narwgwi tongo, rubber kai hai kaio. Oro jagao jotono tini muitu narwkdi, aro nok tisani nangnai. Haiya hwnkha khe kisu somosya agoni bono phainai. Je tini jani je dokhol jeta khlaimani jaga, nok tisawi nani permanent wngnani chesta khlaidi. O thusa khe khlaiwi kaisa jaga wngna khoroksani nokla, tei kaisa nuk buchung hai khe ta tongdi. Hani bagwi tini ang o bani nini sani muchungo. Kaje chwng kaham khe khlaiwi bwskang obossoi agoknai. Bishes khlai chini lama, twi, hor, omo hai joto tongmani chwng bwskang agok lainai. Tabok jaga jagao skill development ni, MSME ni industry khlaiwi tongo. Omo hai theke chwng mukti, omo hai jaga bahaino chwng ma thangnai. Tabok Bharatborshoni bibhinno jagao bwrwini nirok nukkhana ei je sindur operation khlaimani jagao. Jei matro aroni operation khlaima pore chini electronics media, electronics media o phaiwi seba sapaikha bwrwi mangnwi phaiwi nai Bharatborshoni porakrom je soinyo rok khlaimani Podatik Bahini, Navy, Air Force, borok twma samung tangwi nai Pakistan no twma khlai rokha, bono Bharatborshoni wngwi phai sapani khe bwrwi kwnwi. Bwrwi kwnwi ni bising masa hwnkha khe minority, Muslim, omo hai khe phaini bwrwi si phai rok. Oroni o mwsathani bo nukjagwi tongo. Bwrwi maximum jagani mwsathani, rwchapthani omo hai hai tongo. Chini Modi ji ekmatro dirgho bosor onyo dol kebo thakaya, kintu 33%, sotkora 33% bwrwino chini Pradhan Mantri Modi ji songrokkhon khlaikha. Tak bwskango hani bagwi chwng ma sinai Sainik School, age sudu chwlarok si poreo, tabo hwnkhe bwrwino bo Sainik School phunugwi rwkha. Ang jokhon montri wngkha, loge loge ni twma khlaikha, 413 ta coaching center chalu khlai rwkha. Ei coaching center class 5 jora boni bono somaj hoda lukuni chokdri hingke tongnai je jaga ja tongo, bono kaham khe khlai chalu khlaini ma khlainai. Tribal Welfare Doptor theke tabo bono mangna khe phunukjagwi tongo. Boni uddesho wngkha khe Sainik School, Eklavya Model School, Navodaya Vidyalaya, Kendriya Vidyalaya, omo hai khe 10,000 ni bara Vidya Bharatini school tongo. Omo hai jaga bhorti mamani hwnkha khe nini class 5 ni tei phra KG 1, KG 2 theke class 5 jora. O chwrai jokhon naki class 6 o bhorti wngmani bagwi nai, bo porikha rwnai, admission test rwnai, aphuru bo tikyani nangnai. Hani bagwi se ang ei coaching center chalu khlai tonggo, 413 ta. Kaje o school, o coaching center, omo emi rok por rwini nini bwsano, jate Sainik School o free babe por rwmana twi. Tabo nukjakha, masa masa Sainik School o je porinaino chwraini pisone mase 8,000 taka, orthat 1 lokho ni bara bosoro Bharat Sorkar ek ekta student ni pisone kharch khlai. Ani chwrai okra, temoni Dana Khotro Jamatia nirok ageni siu batani, boni chwrai okra bo Sainik School o pori phai. Hani bagwi boni chwrai bo haino engineer wngwi onek kuchugo thang paini ha. Ani chwrai bo tabok college o lecturer wngwi tongo. Omo hai khe khlaiwi na chwng agami dino chini dophani bwsano jotono ang hai khe naiyani muchungo. Hani bagwi nini rok e coaching center o kaham khe ma phwrwngnai. Tabok bishes khlai ani elaka o tak bwskangni sini government school joto porwi tongnai. Aro jaga o jekhe phano 60% ni mark mawani nangnai, first division mark ma tongnai. Omo guarantee rwani bagwi ang protekta school o thangwi guardian, school managing committee, ani teachers, omo hai khe khlaiwi borok bai khe khlai aswk aswk wngwi tabok. Bwskango twma khe khlai kha khe 60% ni upor number manai, first division number manai, omo chwng formula khlai tongo. Nirok ma chubanai, sara Tripura je khlai maya phano, komse kom bakba elaka o, ani constituency ADC bisingo oroni ang hai khe khlainai. Ani 32 ta je ponchayat tongmani, ADC elaka o 18 ta, general elaka o 14 ta. Ei tongmani, ei ponchayat o je khe phano je joto school tongnai, high school, higher secondary school, senior junior basic school, senior basic school tongmani, oro jaga o je khe phano chini bwsano ang first division sorkar o pass khlai rwnai. Hai chini Goria Academy tongma jaga hwnkha khe chini hoda song target nala, aro hwnkhe 80% porikha o number ma rwui nai, tamo bwskangni March mas 2026 ni March mas ni bisingo jara porikha aro tongnai porikha rwnai, borok 80% ni upor jate number mana twi omo chwng guarantee rwni bagwi somaj hoda okalama. Kaje nirok onek bhabe nahawi nai ta kha thwidi. Chini sorkarni loge tongdi, Modi je khlai tongmani omo hai naihok nangnai. Bwrwini sosoktikoron omoni bagwi kwbangma lakhpoti didi nokhlai tongo, drone didi boni bagwi chwng khlai tongo. Haini mang tabuk nukjakha joto juddo nangmani drone bai nango. Bono siwi naino drone jahano chini bwrwi chwla joto chalok mana twi. Hani bani Modi ji drone didi khlaiyani chesta khlai tongo. Hani self help group ni madhyome lakhpoti didi khlai tongo. Sudu lakhpoti ya, ang okhli phuru thangwi kendro montri Jual Oram no roi kai phaio. Chini borok dophani bwsa tribal welfare ni madhyome 4 lakh 5 lakh no loan roi rwjagwi tongo. Ang sakha, lakhpoti chini borok de wngmani bono kotipoti khlai nangnai. Hani bang kotipoti jahate, tobe loan manai jak, komse kom bosoro dui tin jon rongno jate rang marnai hinai. Ang Jual Oram ni thani o thangwi roi kai phaio. Kaje agami dino chwng bwskang agwi tongo. Chini bwsa bwtwi sothik bhabe chwng twlangnai, bishes khlaiwi chwng tabok manglai se kephek manwi. Omo manglai sai belai khe chini aroni o bipod wngwi tongo. Haini bagwi jara buma bupha tongnai, sak nangma sak nangkha, chini hoda o jara tongnai, lukuni jara nai tongnai, tini aroni pachai song tongbaio, okra kwcham bo tongo, tei okrano phaidi hwnwi hoito bo phainai. Jotono ang koio, o moncho theka, chwng komse kom drug mukto Bharat, drug mukto Tripura, drug mukto somaj, hoda chwng hai khe ma khlainai. Tei kaisa bisoi tongo. Omo hai borok, omo hai ta wngna. Somajo tongwi somajno bodnam khlaiyani, omo hai tongmung tongo baksa, bono chwng ma sirinai. Omo hai ta wngdi, aini mama le, jokhoni naki somaj raknai, automatically luku rakwi phainai. Luku raknai, boni poribar la raknai. Hani bangni Mukhyamantri Swanirbhor Yojana, Mukhyamantri Poribar Yojana omo hai khe tabuk khlai tongo. Somosto poribarno, somosto nukhungno nukhung kwrak khlaini, soshokto poribar khlaini bagwino chini sorkar mui bwchwlwi theke pajawino, a theke tok, takhong, hok theke pajawino somosto kisu hake rwui tongo, kaje chwng bono nahawi nai, sorkarni twma twma rok bono nahawi nai ma phainai ma nanai. Kaje o kok sawi tini oro jaga o joto phainai no kutungma phano kosto khlai ma thang bai teisa jotono kha kaham yapha phiwi nai, 79 tomo Sadhinota Divos ni, Bharat ni je Sadhinota Divos, jara thwi thangnai sadhinota no joy khlaiyani bagwi nai, Netaji Subhas Bose hai, Surya Sen hai, Khudiram Bosu hai, omo hai Bhagat Singh hai, omo hai Tatya Tope hai, omo hai khe khlai nai jara jara thwi thangnai. Boroni shraddhanjali rwui nai, boroni phlano khulumui nai, jottoni rwno kha kaham yapha nai. Tini ani kokno orono mwthakha, jottoni hambai. Bharat Mata ki jai, Bonde Mataram.